Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты хуыздӕр минӕвӕрттӕ сӕмбырд уыдзысты Красноярскы. Уым ацӕудзӕн егъау ӕппӕтдунеон спортивон мадзал Иван Ярыгины номыл турнир. Ерыстӕ арӕзт цӕуынц 35-ӕм хатт. 2008 азӕй фӕстӕмӕ турнир цӕуы рейтингтӕм гӕсгӕ. Архайджытӕн снысан кӕнынц баллтӕ, турниры кӕцы бынат бацахсынц, уымӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны богӕлттӕ чемпионатмӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕн у ӕппӕты зындӕр. Ерысты райдианмӕ ма баззад къуыримӕ рдӕг. Спортсментӕ тренировкӕтӕ кӕнынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Хӕрынӕй райдайынмӕ суанг бафынӕй уӕвыны онг. Сӕйрагдӕр, турниры размӕ ахсджиаг у травмӕ ма райсын. Уый тыххӕй разминкӕмӕ здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом. Алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕн радих кӕнынц ӕнӕхъӕн сахат. Иван Ерегины номыл турнир цӕгатирыстойнаг богӕлттӕн у ног азы фыццаг ахӕм егъау турнир. Рӕмонты Сослан йӕ уӕраг ныццавта турнир Аланийы. Реабилитацийы фӕстӕ хӕцдзӕн йӕхи олимпаг уӕзы. Самое главное настраиваться на Сӕйрагдӕр гауызмӕ хорз ӕнкъарӕнтӕ мӕ зӕрдӕйы ахастимӕ рахизын. Чифӕнды дӕр дзы уӕд олимпаг чемпион уа кӕнӕ ӕрыгон спортсмен, уый ахсджиаг нӕу. Ӕрыгон фӕлтӕр у тынг курдиатджын, тынг хорз фӕсивӕд. Ӕрыгӕттӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц хистӕрты хсӕн ерысты дӕр. Байаты Давидӕн ивгъуыд аз рауад ӕнтыстджын. Рамбылдта Уӕрӕсейы чемпионат, фӕстӕдӕр дунейы чемпионаты майдан дӕр йӕхи бакодта. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Иннӕтимӕ ӕмрӕнхъ цӕттӕ кӕны турнирмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕлахизы ад куы бамбӕрста, уӕд йӕхиуыл фылдӕр кусын райдыдта. Развӕлгъау спортсментӕ нӕ уарзынц дзурын, чи сӕ цы бынат рамбулдзӕн, уый, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ныфс ис, фыццӕгты хсӕн кӕй уыдзысты, уымӕй. Сборы прошел. Цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн ацыдтӕн, мӕхиуыл нӕ ауӕрстон, ӕрмӕстдӕр ма бацархайын хъӕудзӕн уым. Сӕйраг куыст бакодтам, иу бон ма нӕхи фӕлвардзыстӕм. Уым дӕр хъуамӕ нӕхи равдисӕм. Алы ныхмӕлӕууӕгмӕ дӕр хъӕуы хи бацӕттӕ кӕнын. Чысыл гуырысхо кӕныс, уӕд фӕхӕрдтӕ. Дызӕрдыг кӕнгӕйӕ кӕмӕнфӕнды дӕр фӕхӕрд уӕвӕн ис. Республикӕйы иугонд командӕйы сӕйраг тренер Гозымты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ спортсментӕ ерыстӕм сты цӕттӕ. Ахӕм тренировкӕты фӕстӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Цӕгат Ирыстоны командӕ архайдзӕн дӕс алыгъуызон уӕзы. Алкӕцыйы дӕр дзы ис стыр фадат майдантӕ рамбулынӕн. Уый фӕстӕ уӕлдӕр къӕпхӕн Иван Ерыгины ерысгӕнджытӕй сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Олимпаг хъӕзтытӕм Токиомӕ ацӕуын. Иу къуыри фӕстӕ цӕуӕм мах ерыстӕм Ярыгины турнирмӕ ӕмӕ ласӕм 20, науӕд фондзмӕ 20 лӕджы уырдӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ равдисой стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ бахауой Европӕйы чемпионатмӕ, уырдыгӕй та бахауой Уӕрӕсейы командӕмӕ, ӕмӕ цӕмӕй цас фылдӕр нӕ кӕстӕртӕ Уӕрӕсейы командӕмӕ бахауой, уый уыдзӕни нӕ Ирыстонӕн хорз. Ӕппӕтдунеон турнир Гран-при Иван Ерыгин цӕуы ӕрвылаз Красноярскы. Гауызтӕм рацӕуынц дунейы хуыздӕр богӕлттӕ. Уӕлахиздзаутӕн уыдзӕн Европӕйы чемпионат ӕмӕ дунеон кубокы ерыстӕм балцӕгтӕ райсыны гӕнӕн. Зӕрдӕ дардзыстӕм, Ирыстоны иугонд командӕйӕн сӕ балц ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.